Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê. Ma bi yewna bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê nuştox û tadayox Serdar Bedirxan Îslamoğlu yo. Serdar sere ra ho mîyanê xebata Gruba Vate de zo. Ez ê serranî neway ra giyabî nas kena. Cuwa pê zî ma welat de bi sayê kombîyayîşanê Vate yewbîn nas kerd. Serdar nê serranê peyînan de bi taybetî Rîsaleyê Nûr açarneno kirdkî ser o. No bername de ma hem xebatê Serdar ê Zazakî ser o, hem zî bi taybetî karê açarnayîşê Rîsaleyan ser o sohbet bikerê. Serdar, ti xêr amey, sarê çimun ser amey, spas kena. Mîyanê xeyrî de ba, ez zî spas kena. Şewa to zî bi xeyr bo. Şema heme temaşekerdoxan, nîyadoxanê erjayan weş bo. Spas, temaşekerdoxê erjayî bi, ez bi kilmkî Serdar bidî naskerden. Serdar Bedirxan yew dewê Pîran Qelbîn ra yo. Qelbîn de ameyo dinya. La zaf hema qij bîyo, ameyo Diyarbekir. Û îta de heme mektebê ortaokul, lîse û mektebo verên îta de wendo. Cuwa pê beşê teknîkî înşaatê mektebo berz di serrin wendo. Û cuwa pê zî Fakulteyê Îktîsad wendo. Niha Diyarbekir de yew fîrma de, ez texmîn kena karê muhasebe keno. Û zewicnayo, waharê hîrê qican o, Diyarbekir de ciwîyeno. Segi mi va, Serdar sere ra bi alaqa xwu Vate de ronay bi. Wexto Vate Swêd de xebatê xwu dom kerdêne û kovar Swêd de vecîyayne, o wext nuştê xwu şawitîyane. 2006 ra nat zî endamî gruba xebatê ya Vate yo. Û heme kombîyayîşan de ca geno. Serdar bi taybetî segi mi va, eseranê Bedîuzzemanî Saîd Nûrsî ra çend rîsaleyî çarnayî Zazakî û weşanayî û yew ferhengê pirziwanî ke Weşanxaneyê Nûbihar ra vecîyawo, tirkî, kirmanckî, zazakî, fariskî, îngilîzkî ra muteşekkil o. No ferheng de beşê kirdkî hedre kerdo. Û Unîversîteya Artukî de zî hîrê mengî kursê perwerdekerdenê berendamê wanebêjanê kirdkî, yanî Kürtçe Okutman Adayı vanê bi tirkî, qednayo. Xebatê Bedirxan ê kirdkî û açarnayîş dom kena. Belê ez niha wazena qal bidî to Bedirxan. Ez zana ti Pîran ra, dewê Qelbîn ra yî. Û rehmetî Yusuf Kaymak ke embazê ma yê Koma Xebatê Vate bi, sere ra mîyanê ma de bi, zaf yew embazo ercîyaye û fedakar bi, şi rehmet, şi heyf ke, merdim to ez texmîn kena. Wazenê binê, belê, wazenê binê behsê Qelbîn, Pîran û bikirê, û ti çi wext amê Diyarbekir, ti çend serr dew de mendî, behsê nayê bikirê binê. Spas. Bismillahirrahmanirrahîm. Hemd Homay rî, selat û selam zî qasidê wî ey Muhammedî ser bo û 12 îmaman ser o bo. Tabî ma dua rê de dest pê kenî, çimkî yo heyecan ma de esto. Ma wazenî kî em nîyadayoxî, temaşekerdoxî wextê xwu danî, ma temaşe kenî. Ma qeylî kî, ez qeylî, ti zî qeylî kî eno wextê xwu ra tam bigîrî. Tabî, tabî. Ay semed ra ma Homay ra hîvîya ma a ya. Belê. Zaten mijarê ma zî zaten na açarnayîşê Rîsaleyê Nûrî yo. Ez zî wazenî çi vaj, tabî sere ra to va Vate mîyan de ê mi, mesela nuştişê mi Zazakî senê dest pê kerd. 1989 de, 88 de bi, yanî ez lîse de bîya ez vana. Ay wext tabî yo kovar û kurmancî mi dest kot, mi wend, yo şîîr tede estbi, mi wend, weş ba mi şi. Û dima mi ferhengî mamoste Malmîsanijî dî, dimilkî ay ferheng zazakî hedirnabi. Mi ay wend, mi sere ra hetana peynî û mi di yew eleqa peyda bî. Mi waşt ke ez inê weş bizana ziwanê xwu bimusa. Tabî ay wext ti zî zanî, pîyasa de kitabî kirdkî çinî bî. Tena yew, ma vajî rojname û di hewteyin, di hewte di ray vejênî Azadîya Welat bi. Weyra zî yew nuşteyo zazakî, yew nuştox tena estbi, Zercan Remzîn. Mi qey bi xatirî ay zazakî, tim mi şîn ay rojname erînaynî, mi wendinî. Û çiqas pîyasa de ez geyranî zazakî çî esto ez taqîb bikera. Û yew xeber vejey îşte kovar de. Va îşte nuştoxî zazakî homey kom bî yo ca de yew kovar vejenî. Nê, va kom bî, enî qerar guretî. Va enî qerarê xwu yew kovara Avaşînî bî, çî bî, va weşanaya. Û ez kewto pîyasa mi vana Avaşîn kura der a, kura der ez peyda kera. Ez weyra ra persa, kitabfiroşan ra heme ez peyda pêşa. Yanî weyta welat de çin bî. Welhasil, dima grup dest pê kerd kovar vet. Gama hema kovar senî vejey, hema îta nêresaybî, mi seba waştiş min zazakî, heskerdiş min zazakî ra mi jî rî mektub nuştinî, rusnaynî. Tabî ez mektuban xwu de mi se kenî, fiqrayî estbî, ten îşte çand nêtî weşî, temenî estbî mi nuştinî. Eleqe mi, yanî tu vana destpêk ra kovar, grup rê de eleqedar, wî ra dest pê kerd. Û tabî şartê tê bî musaîtê kombîyayîşê welatî de bî. Ez zî daxil ya kombîyayîşan bîya. Tabî her çî, Belê, ma yenê uca ser o, lakin kovar, ez zana va binê cuwa pê bi ardimê Cemal Pîranija Îstanbul de da çapkerden û da vilakerden. Verê ko li Tirkîye de, yanî welat de biyero vilakerden, ti sinî eleqa na redaksîyona? Mi va redaksîyon de yew xeber vejêbî, rojnameyê Azadîya Welat de, va nuştoxê zazakî Swîd de homey yew ca, wina yew, mesela kombîyayîş, qerarê kombîyayîşê yewinî, va in qerar guretî, va in qerar zî falan kovar de weşanîyayo. Belê, belê. Tabî ay kovar mi peyda nêkerd. Dima zî yew xeber vejey va îşte yew kovar vejey. Name bî Vatî. Uca de mi adresî dî, mi hema welat nêresabî, mi jî, mi şima rî mektubî rusnayî. Yeno mi vîr. Yeno mi vîr, belê. Tabî yanî seba çi yanî ê ma îşte yew çî ra kî hes kerd, kî wazenê ay bimusî. Ê ma heskerdiş, ma çi rê ziwanê xwu ra hes kenî? Seba ke ma in ziwan rê de pîl bî. Yanî heskerdişê ma yo esasî ino yo. Yanî aîdê ma yo. Ma xwu tede weş ay ziwan de vînenî û ma tira hes kenî û ma qayîlî kî aver şêro, tim biciwîyo, geş bibo û a zî ma ay newe zî wanî ziwanê xwu bimusî. Belê. In heskerdiş ra û ma de gotê na xebat mîyo. Û înşallah Homa zî ma rê ardimkar biko, bibo, hetkar bo, hem ma rê, hem şima rê, hem gruba ma rê, hem milete ma rê, hemîn rê ardimkar bo, in ziwan wana biciwîyo. Û aslında raşta zî Rîsale re û Ustad re heskerdişî mi zî in destpêkê jê in nuqteya ziwan ra dest pê kerd. Ay ku ma behs bikerî ma. Belê. Heme va behsê, yanî Qelbîn sinî yo, cawo Pîran, o komünîte Pîran Diyarbekir de alaqayê înan, binatê înan sinîn o yanî. Ay yanî rast ey wextik ma vonî Pîran, gamak ma vonî Dîcle Tirkî de Pîran, verî verkan, yanî Şêx Seîd rehmetî yeno vîrî kî, seba ku ay hereket uca ra dest pê kerdo. Yanî ay noqta ra Pîran muhîm o. Tabî ez yew dewa Pîranî Qelbîn ra ya, ema ez 4-5 serre bîya ma bar ke ma ame Diyarbekir. Cuyî dewe zaf mi vîr nîno. Hema hema, yanî mi vîr do. Û mesela ma vajî şar senî bin, senewa ciwîyaynî, cuyî dew senî bi, raşt ez zaf dew de pîl nêbîya. Tabî ma ziwanê xwu ma xwu vîra nêke, sayê de dayka xwu ra, sayê de bawkê xwu ra, sayê de dormare xwu de ma qisey kenî. Û ma heya in şans ma inwa amey. Yalnız ez, tabî ez, mesela yew nuşteyê Malmîsanij xwu de esto, rojnameyê Newepel de weşanîyaybi. Derheqê o zî vano mi epey kitabî çimeyî verînan ra mi nameyî Pîranî ez gêraye, nameyê Qelbîn ez gêraye, ez raşt nîyameye falan. Mi waştin ez bivîna. Ma vajî nuşteyî jî esto. A nuşte de tê behsî nayan keno, ay çimeyan keno. Vano mesela, yew Erzurum, konsolosê Erzurumî vano, Brîtanya, vano 1838 de, vano Kurdistan de gêrayo, vano gêrayîşê xwu de zî hamo Pîran. Awa yew çimeyo tarîxî ra behs keno. Yanî ay in nuşte vun qey kovara Vate de zî vejîyabi. Yanî ay wext Pîran de çend heb Muslumanî, keyê Muslumanî çend bî, Xirîstîyanî çend bî, îşte awa hetê tarîxî ra malumat dano. Belê, yanî Pîranic raşta ziwanê xwu ra yanî hes kenî û ê ku hay metropolan de, ê Diyarbekir de zî hêna zaf kirdkî qisey kenî. Yanî merdim naye eşkeno tespît bikero. Wina nîyo, yanî Diyarbekir de kirdkî qisey kenî hêna zaf. Tabî, rast. Yanî seyr mi va in girêdayî, yanî mintiqa nîyo, girêdayî yew qeza nîyo. Yanî ewta girêdayê gede gamak ay ziwan rê pîl bi, tabî tîre zî tira hes ke, yanî qisey keno, nêverdemo. La problemê ma yê mesela in yona mijar o, yona behs o, mesela az o ma yo, newe nesl o ma yo, seba ke in ziwan rê de pîl nêbenî, in ziwan ra heskerdişî ziwanê zîn zî kemî yo. Ma bi xwu, yanî teşwîq reyde ya da heskerdiş reyde ma wazenê jîn bidin musnayîş, ma zî qewetê ma bide nêreseno. Yanî ayo, yanî neke mesela ma in mintiqa, merdimê ke in mintiqa ra ziwanê xwu ra hes kenî, mintiqa ra ay ziwanê xwu ra hes nêken. Awa yew çî çin o. Oyta yew, mesela ma vajî perwerde esto, fikir esto, asîmîlasyon esto, xwu asîmîlasyon esto. De Homay yardımcı ma bo. Tabî in mijar o ki program vira. Yanî mesela demê to in mijar de Netîce Altun rê de yew program viraştbi. Yanî perwerde, ziwanê dayikî de perwerde, sirwa yen musnayîş. Ay program zaf weş bi, yanî erjîyaye bi. Belê. Yanî tabî merdim ne girêdayê qezayan û dewan û bajaran nîyo, lakin yew civat, wextgo zafê civat, yanî ziwanê xwu, yanî cemat ziwanê xwu qisey bikiro, qedr û qîmet bido kulturê xwu, qicê înan zî wina mezin benî. Û no tradîsyon, no edet rameno. Tabî çî tesîr nayê zî esto. Belê tu çi wext amê mîyanê grûbê Vate? Ez texmîn ken 2006 de ti amê Kurdîstana Başûr ra verîn. Nê, 2006 ra ve Diyarbekir de yew kombîyayîş virazîya. Yusuf Rehmetî zî uca manîya yonan rasket û behsî yeke uca endamê grûb bi. Yusuf Rehmetî, Homa rehma xwu bider ku qebrê wî nûr, nûr bû. Kişta dayka mi ra mêrdimê min o. Lajê emika dayka min, dayka min dadîya min o. Peki xo vîra mekir, no Recep Kaymak çinayê şima yo? Ê zaten bira yonenî. Recep Kaymak ku dêran vano ha. Nê, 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 ez a nêzana. Recep Kaymak nêzanî? O Qelbîn ra nîyo? Herkes vano Qelbînij o. Pîran ra, inca, ez awa zana. Ama ez nêşinasnena. Belê. Nê, Vedat Kaymak tabî birayê Yusuf o, o zî kitaban nuseno, kitabanê zazakî nuseno. Raşt a yanî. Ha, de, dewam bikire, belê. Yanî mi va se, mi va serê Diyarbekir de kombîyayîş virazîya. Ez a wext beşdar bîya. A kombîyayîş ra pey, kombîyayîş û ayende, ameyox, Başûr de virazîya. Tabî ma pîya şî Başûr, ma uca zî kombîyayîş kerd. Ay kombîyayîş, ay daxilbîyayîşê min dîyin bi ê kombîyayîşan. Belê, yanî ti, yanî ma, ez endam ama ez ma tu ra, yanî wazenî ti vacî. Yanî ti xebatê Vate, kovara Vate, nê kombîyayîşan, na xebat, yanî sinî vînenî, hetî metod ra sinî vînenî, çi kêmasî estî, merdim eşkeno hêna sinî hêna hol bikiro? Ez wazenî vajî, yanî zaten eke na xebat erjeye nêbînî, inde hîna vila nêbînî û ma zaten eke ma tira razî nêbînî, ma tede nêvindetnî. Raşt a. Ez, yanî, Ustad Bediüzzaman yo çî vano, vano ez yo camî de bîya û mi Quran goştaritinî, hafizî Quran wendinî û nişka ra va min zey nêdî şexsî zey, yo sek bêro mi ra vajo, vajte in Quran goştarenî, ere bêterafane, bêteraf bigoştari, tira boyne, ti çi hîs kenî? Vano ez yeno ma, mi va ez bêteraf bibo. Yanî tabî Musluman yanî Quran ra hes keno. Vano senî ez awa fikirîyaya, se bi? Vano ay seke elektrîkî, ay camî nişka ra hoyna şêrî, ay camî têde deko bibo tarî. Vano ay wext ez xo aqilîyaya, mi va demek yanî şeytan mi xapîneno. Vano yanî bêteraf bibi. Yanî he, yo, ê ma vanê yo Musluman bêteraf, yanî nişin bibo, ginê ti bi nûrî Quran rê tira boynî. Ti bizanî kî kitabê muqeddes o, eke ti vajî yo kitabê mêrdimî yo, yo mêrdimî nuşto. Ay wext mana jê nêmanena zaten. Ho, çi lazim a vano? Yanî kombîyayîşî, yanî gruba Vate zî, yanî wextêk ma zaten ma tede yê, ma teraf ê, ma tede hes kenî. O çimî heskerdoxî de, vonî qusur, merdimî ku yew çî ra hes bikero, qusurê yînî nêvêneno. Belê. Ha, mesela ma tira hes kenî. Yanî grup ra, ana xebat ra, ma erjaya vênenî, weş vênenî. Çend qusur zî bibî, ma peygoş kenî. Ma von ma nanîyo, muhîm nîyo. Îcab nêkeno ma biyarî ziwan. Tabî kişînî seke yo bêteraf kî tira bonî kî vajî, ina qusur esta. Qusur nîyo, qusur qebulkerdiş o. Mesela ti yo qayde, yo qural. Ege ti winî qebul bikerî, beno raşt. Eke ti yona tewr qebul bikerî, beno çewt. Tabî grube xwu aver bena. Yanî roj bi roj aver bena. Mesela ez ti zî zanî, numune zî ti zanî. Mesela çiyanuştişî kopula. Değil mi? Verî, yanî yo qerar nêgirîyabi. Merdim mesela kopula, yo qisim de ciya nuştinî, yo qisim de têrê de nuştinî. O dima neyse qerar gêrîya. Mesela va ma kopula, fiîl û ardimkar ma ciya binusî. Ha, gama ki va ma, ez, demê ez redaksîyon de zî ez bîya, ti zanî. Belê. Gama ki ez redaksîyon de bîya, mesela kopula gore bi qaîdeyî, kuralî ya da pêşnîyazî grûb nuştinî. Ama gama ki ez mustaqîl mi nuştinî, yo noqta de mi ciya nuştinî. Beno. Ha, mesela, ez înî zî vajî, mesela gene ez ustad ra numune bido. Ustad vano mesela tu yo merdim ra hes ke, o tabî ay merdim şart nîyo ke heme çî jê raşt bibo, heme çî zî hol bibo. Yanî ti qusuron rê jê ti hes kenî. O gama ke tu hes ke eger hewlîye jê, başîye jê hîna zaf a, xirabe yew tena ya, di tena yê. Ti a semed a di xirabîya, di çewtey ra ti a heme hewlanê jê nêvênî, in yo neheqe ya. Mesela ma vajî yo mura qijeka ti biyarî gilîya xwu het ronî, yo merdim to ra nêasen, yo ko, yo dew to ra nêasen, heta dinya to ra nêasena. A noqta ra, in yo mijar o. Mesela ma vajî, eke yo mijar bibo, ma vajî koma Vate de rehaneyê şima çi yî? Ya da pêşnîyazê şima çi yî? Kî şinî yo bi yo ser vindî, kî numînan bidî, kelîmeyan bidî. Ama hewa ke ma va ma taraf î, ma tira hes kenî, ma rê sey ina dinya ya. Wextê newe ez na kovara omebî Îstanbul, ez şîyê Îstanbul, sebeb ke mi ez a bierîna. Ewe di homarî yo kovar di vejîye. Mi heya nimaj ez ronişt mi ca wende. Awa. Ne va, yanî Vate bi, yanî nek ma mîyan de, yanî raşta zî Vate hem kovar hem zî gruba Vate xebata erjayî kena û kerda. Yanî ez bi, mesela mi bi xwu yo merdim komîsyonê hedrekerdişê kitabanê mekteban de wina hali, yanî Tirkîye de û mîyanê Vate de nîyo, ey bi xwu va bê xebata Vate merdim nişkeno ewra pê, yanî zazakî verd bero. Yanî merdim biwazo zazakî, kirdkî verd bero, verd şero, ziwanê nuştiş bo, ganî merdim xebatê Vate vîno, tira îstîfade bikero. Belê. Sade tu ez vazim. Yanî mesela ma rê, yanî hewa va xebat de da xetayî grubî. Tabî bi grub qerar gêna. Şahs zî mesela uta ma rê çîyo muhîm mesela ma vajî Malmîsanij Xoca mesela û Muzur Xoca. Hewa ke ez zana, Tirkîya de, Zazayan mîyan de, herfanê latînî reyde merdimî tewr verînî ke kirmanckî, zazakî nuşto. Belê. Her din zî wayîrê ferhenganê, yanî vajnameyanê. Mesela ena kelîmeya vajname zaf weşa mi şona. Vajname. Vajname? Vajname. Çi mana de ti şuxulnenî? Yanî mesela ma vajî her di zî vajnameyî nuştî. Ha, belê. Yanî mana çi de bî, to rê zelal bî? Mana ferhengî de, yanî sözlüğü de. He. Belê, belê. Belê. He, ferheng. Mesela ma vajî. Mesela kelîme weş bi mi şona, ez qeyrî vaja. Ha, na, na, tabî. Ha, mi va îşte enê merdimî, yanî ma rê, ma tira hes kenî, ma çi rê hes kenî? Yanî seba ziwanê xwu, ma ziwanê hes kenî, ma Munzur Çem ra zî hes kenî, ma Malmîsanij Xoca ra hes kenî, diba nuştoxan ra zî ma hes kenî. Û min û tu zî ma yewbînan ra hes kenî. Seba çi orta noqta, noqtayê ma ortax çi ya? Wertaxi. Yanî in ziwanê ma yo. Tabî. Yanî ez ena mesele zî nara beste, Ustad Bediüzzaman ra beste. Yanî mesela Ustad Bediüzzaman vono, vono şima Muslumanan ra vono, vono şima eno yo xwu mîyan de çirî îtîfaq nêkenî? Çirî nênî yo ca? Qey şima wa yewbînan ra cîyayê aqitîyeyî? Vono mesela yanî Homa şima yew o, qibla şima yew o, pêxembera şima yew o, nara şima yew o, hende ina yeweyê şima esta. En noqta ra ginê şima yewbînan ra hes bikî. Eslinde raşta yê Ustad zaten kurdan mîyan de verî kurdan ra nuwa vono. Vonê şima yewbînan ra hes bikî. Xo yewbînan de îtîfaq virazî. Zaten Ustad zaten ti zan medreseyan de wendo. Û Ehmedê Xanî ti zan eserê yî jê wendî. Belê. Zaten yewbîyayîşî, kurdan mîyan de yewbîyayîş fikrê Ehmedê Xanî yo. Belê, belê. Yanî o zî in fikir destek dawo û waşto ke kurdan mîyan de zî vila bibo. Belê. Yanî tabî tayê merdim vanî, ancî tayê cigîroyox, tayê teorîsyen vanî ke Ehmedê Xanî yanî 300, 400 ser cuwa ver behsê welatperwerî, yanî miletperwerî kerda. Ewropa de 200 serr o, yanî ena fikrî miletperwerî esto. Merdim belkî ehend îdealîze mekiro zî la raşta zaf zaf enteresan o ku Ehmed Xanî 300, 400 ser cuwa ver behsê milet kerdo, miletperwerî kerdo, behsê welat kerdo, behsê yewbîyayîşê kurdan kerdo. O wext Ewropa de zî fikrî milet çinê bi. Yanî kes yew Ewropayî jî nivatîyene heme Elman wa yew bî, yewbîn ra hes bikirî, heme Îngilîz wa yew bî, yewbîn ra hes bikirî. No zî yanî zaf enteresan o hetî ma kurdan ra. Tabî, yanî tabî kî Seîdê Nursî, Ehmedê Xanî, Maleyê Batê, yanî Maleyê Cizîrî heme wendî, ti zanê nê heme medresayan de yenî wendiş. Yanî neslo modern sê ma enî nas nikerdêne. Înan nas kerdêne tabî. Belê, ma bîyeme meselaya xo ser o. Yanî çi ti motîve kerd ke ti Rîsaleyê Nûr biçarnî kirdkî? Yanî verê ma una dest bikirê, bacê çend persê min bîn zî estî. Mesela ma vaj yew çi beno sebeb. Hewa seba ke mi va, mesela ferhengî Malim Sarij Hocayî ay kovara Kurmancî ke mi wende, bî sebeb ke mi va ez in ziwanê xwu bimuso, bonder bi. O ustad, mesela ma vajî Rîsale çirî mi rê bi sebeb? Ay wext ez, mi gama ke mi Adiyaman di ser wendêne mekteb de, kovara Nobahar newe dest bi weşanî kerd. Newe dest bi weşanî ke. Uca de tabî kurmancî vejeyînî. Û mi, eke ez çî ra va, rejî ra vajo ay şîretî Bedîuzzemanî dî bi narî estê kurdan de. Ayo şîretî nasîhat, nasîhat wazenê biwanî. Nasîhat ay çî, ay mi wend, ez zaf tesîr jê de menda. Yanî yew çîyo ku vatî, mesela ay şîretî Bedîuzzeman, kurdan de şîretî ey. Şima zanî Bedîuzzeman, yanî Kurdistan de ciwîyayo. Kurdan mîyan de kurd o, yanî ma vaj, yanî zoal. Ha, eno. Mesela Kürt Taawun gazetesi de, Kürt Taawun Terakki gazetesi. Evan qey awa. Kürt Terakki ve Taawun. He, awa. O tede behs, vono se kurdan rê nesîhet keno. Ez wazena ay nesîhetê jê biwana, ez bin tesîrê jê de menda û mi rê, yanî, çi baş ke. Rejî yew zehmet, kerema xwu kurmancîya wê bînin binê. Tamam. Tu dest pê bikir, wa rejî kurmancî biyaro. Tabî verî ez wazen ti malumat bide, yanî derheqê yanî nesîhetî de. Belê. Mesela Bedîuzzeman Saîdê Kurdî eno Kürt Taawun ve Terakki gazetesi vanê. Belê. Homara yewin de, gama newe dest bi çap keno, o eno nuşteyê xo uca de homara yewin de weşaneno. Tabî ustad niha keno, wextik hema nîyomo Îstanbul, Van de wazeno ku Diyarbekir de, Wan de, Bîtlis de yew unîversîta bêro ronayîş ma bi nameyê Medresetü Zehra. Wa uca de hem erebî, hem kurmancî, hem erebkî, hem kurmanckî, hem tirkî, heta fariskî zî ma şîn ma îlave bikerî. Wa şar uca biwano hem îlmî dînî, hem îlmî nayî, fennî. Tîrê de. Uca de mesela kurdan nesîhet keno, vun ey millete, ey milletî kurd. Ya da milleta kurd. Tabî ti zanî, yo zî, ino zî yo problem o, tan kelîmeyê ziwanê ma de nerî yî, makî yî. Tan mintiqa de nerî vajînî, tan mintiqa de makî vajînî. Mesela vun ey milleta kurd. Îttifaq di qewet, îttihad di heyat, birarey di seadet, hukûmat de selamet esto. Yanî tu va Ehmedê Xanî yewbîyayîşê kurdan ra behs keno. Yanî medrese de ez wendo, o jî dîyo. Îttifaq. Yanî yo fikir bîyayîş de, warî yo fikrî bîyayîş. Vun yo, tede yo qewet esto. Îttihad de yo bîyayîş de, ameyîş yo ca de vun heyat esto. Gama ki yo bî, ki qewetin benî. Tede heyat esto. Yanî kurdan ma de yo mesele esta vuna, yo mêrik, mêrdimo kal, extîyar, kokim lajê xwu ra vato, na qurunç bişikne. Lajê ay ciwan ay qurunç şikito, yanî çöp ma vajî. Di hîr hebna çöp pêser na day bere va, inî zî bişikne, a zî şikitî. Ay çöp bî qalin zaf bî, va inî zî bişikne, nîşna bişikne. Çi bîyo, îttihad kerdo, qewetin bî, dişman nîşnaw jînî. Yanî orta de wedaro. Tede heyat esto yanî. O birarey de seadet. Birarey çi yo? Yobîna ra heskerdiş. O ama ki yobîna ra hes ke, bêntar ki dişmeney çin bi, ki şad benî, ki bextewar benî. Hukûmat de selamet esto. Hukûmat se keno? Hukûmat, hanî, asayîşî cemîyetî temîn keno. Asayîşî cemîyet de mesûl o, virazeno. Û gama ke asayîş zî bi, tede selamet esto. Cumleya diyem vun, hin bikerî, îttihad û şerîtî muhebbetî pêt bigirî ke wa şima zî bela ra bixelisno. Ha, bu Yo nesîhet dano kurdan ra, vono seba ke şima bela mîyan dî, şima ra seba ke bixelisên bela ra, him bikerî ki îttîhad û şerîtî muhebbetî pêt bigirî. Xo înan ra bidusnî ke şima bela ra bixelisî. Von rind goşî xo bidî. Yanî roş rind goşî xo bidî, ez go şima rê çîyêk vaja. Şima bizanê ke rejî, tamam, rejî wa cumleya dîyin zî binuso. Tamam. Rind goşî xo bidî, ez go şima rê çîyêk vaja. Şima bizanê ki hîrê cewherî ma estî. Ha, ha. Kam ra vono? Kurdan ra vono. Tabî wextê ke şi tirkan mîya, eynî çîyê tirkan ra zî vatî. Yanî, hanî fikirî gore yew niha est, ummet est la. Ummet rê zî eynî eniwa vato. Verî kurdan ra vato, dima şi tirkan mîya, tirkan ra vato û heme musulmanan ra vato. Şima bizanê ki hîrê cewherî ma estî. Hifzê xo ma ra wazenî. Cewher, tabî gama ki wayîrî yo cewherî bî, yo çîyo qîmetin bî, gerek ki ay muhafaza bikerî, bipawî. Mesela sihetî ki wayîrê sihetî xo yî. Eke ki sihetî xo muhafaza nêkerî, rind leşa xo ra nîyewnî, sebeno ki nêweş kenî, ay nîmet ki dest ra vejîyeno. A cewher vînd beno. Ginê ki muhafaza bikerî. O mileta kurd seba von çim, cewherê şima çi yê? Yew îslamîyet o. O awa von, yew îslamîyet o. Belê. Tabî kurdî zî parçe yew musulmanan ê ke hezar hezar goyne şahîdan vayeya ey daya. Hezar hezar gûne şehîdan vayeya ey daya. Buhaya, yanî, belê. O dîyin însanîyet o. Lazim o ke ma xwu çimê şarî de pê xîzmeto aqlî, ciwanmêrey û însanetey xwu nîşan înan bidî. Ha, vun tabî ma însan bi cematê de ciwîno, sobna însanan rê de, mîletan mîyan de û ma zî însanîyet mîyan de ma ciwînî. Sobna însanî, sobna miletî ginî ma bizanî, ginî vazî îşte inî kurdî, inî tirkî, inî falan kesî, inî bêvan kesî. Vun ma ginî ma ra hes bikî. Va ma sene wa ginî ma ra bihes bikî? Vun ma hin bikerî ki xizmetê xwu rê de, ma ciwanmêreyê xwu rê, însanetê xwu rê de, ma xwu fînî çimanê jînî. Wa ma ra hes bikî, wa bizon, wa wela in merdimo kurd çi baş o, çi hewl o. O hîrên milîyetê ma ya ke mezîyet dayo ma. Hanî demek ki milîyet mezîyet dayo ma. Yanî yo karakter dano însanî. Verênê ma ke bi holîya xwu weşî. Verêna ma, mesela ma van merdim şono, mireno, ama namey jê maneno. Eger a merdim holey kerda, başey kerda, xizmet kerda, ma von Homay rehma xwu bider ko. Von verênê ma zî bi holey xwu baş a. Çirî von holey xwu baş a? Ez a zî belkî wextê ma bibo ez vajo. Vono bes, Bediüzzaman kurdan ra vono, vono ey, mesela von 500 serr o ke ey şêrî kurdî, ey qehreman kurd, şima bes o şima hondî mendî, hênî xwu bi aqilî. Yanî verînî şima zaf holî bî, xizmet kerdo. Şima zî wa xizmet bikerî, zaf nesîhetan bider keno, ma ku aj bivajî înşallah. Ma vono se, ma pê karê xwu hifz mileta xwu kerdiş rey ra ruhê înan, tirba înan de şad bikerî. Û madem verînê ma bayî, mesela von falan kes, lajî falan kesî yo. Ama o sey pî xwu nîyo, pî xwu nêreseno. Ha, eger ewlad baş bo, şar rehmet pêrdî yî zî, bawkî yî zî waneno. Û ewlad zî gerekî, eke yew merdimo baş ra û gedey yew merdimê holî yo, gerek o zî holî bibo. Gama ewlad zî holî bi, tabî bawerîya ma, ma zanî musulmanî, ay pî yî, a bawkî yî, a babî yî qebir de şad beno. Zerşad beno. Ma wa, tabî, war kenî. Înan ra dima hîrê duşmenî ma estî. Belê. Ha, hîrê cewherî ma ma dî. Von înan ra dima hîrê duşmenî ma estî. Ma kenî xirab. Ma pî înan xirab benî yanî. Yew tira feqîre ya. Ha, feqîre ya. 40 hezar hemalî Îstanbul delîlê aye yo. Demek von ma milet kurd, ma feqîr î. Û Îstanbul de 40 hezar hemal esto. Îstanbul de cubîyeno, hemaley keno, bi debara xwu, keda destanê xwu rê dikenî. Yanî warî yo zenaat, yo senat nî, bi awa xebitênî û feqîr manêne, ma vajî ameyeyî jinî, qezencî jinî qîmê înan nêkeno. O dîyin cehaletey, cahiley ya û nêwendiş o. Yanî duşmenîya dîyin vûn cahiley û nêwendiş o ke ma ra hezaran ra yew nişno, nêeşkeno, şe nêkeno, bese nêkeno rojname biwano, delîlî aye yo. Yanî delîlî cehaleteya ma no yo ke hinzaran ra ma, hinzaran ma ra hinzaran yew kes bese nêkeno rojname, qezete biwano. Yanî wendişî, nuştişî çin yo. O hîrin duşmeney û îxtîlaf o ke no edawet, yanî no duşmeney, no neyarey qewetî ma keno vîndî. Yanî vonê ma yewbînan ra hes nêkenê. Ma duşmenî yewbînan î. Ama ke yo şîîr zade, şîîranê vano, eke ma nêbî yew, ma şonî yew bi yew. Ewa yew şîîr. Ya şîîrê Cigerxwîn. Cigerxwîn, nê? Yanî duşmenê îxtîlaf o ke qewetî ma şikneno. Çunkî qewet gama şikîya se beno? Duşmen tu bi rehetey, bi asaney tu berteraf keno, tu orta ra wedareno. Heta yo mesele esta, vono, hanî yo Musluman, yo Xirîstîyan, yo Yahudî de kotî yo rez, engur wenî, wayîrê engur, rezî jîn vîneno. Vonî ya win hîrî ten de kotî rezî mi, engura mi wenê ke xwu biqednê estene wa, heme hîrî piro de ez heyfê xwu jîn ra bigîra. Seko şono, şono Musluman û Xirîstîyan ra vono, von şima, neyse, bawerîya şima Homay de esta. In bîn dîn betal o. Yanî demek ki ay wext ma vazî se, yanî bawerîya ci Homay çin a ma vazî, yanî putperest o. Erebkî çi vanê înan ra? Yê ku bawerî xwu ateîst ma vajin. Yanî ateîst ma vajin ama seba ke yanî fehm bibo, yanî hanî vonî Xirîstîyan, Musluman û putperest ya da ya wa. Muşrîk vanê Erebkî. Muşrîk vonî, tabî hîkaye de winî vonî, ez von ke vonî Îzidî, awa vonî. Ez hîkaye de tabî ez ha qeydê Îzidî vajo. Enî awa, von şima bawerê şima wa esta, inî çin a? Von şima engura mi borî, helal bo şima rî. In çi rê ota yeno weno, vono wele ti raşt vonî. Dono ay muşrîk rê, putperest rê qewirneno şono. Meno manenê di heb. Von, hanî Xirîstîyan ra von, Xirîstîyan ra von, inka ti temam ê, tu bawerîya tu Homay esta, ti ama ti pêxemberê ma qebul nêkenî. Ti ma ra cîya yê. Birayê min o. Wa engura mi bor, wa jê rê helal bo. Dono ay Xirîstîyan ra ay zî qewirneno. Moneno Musluman. Von inka men min û to. Eke ti çi sebeb ra, çi heq ra ti Homê dekotî rez mi mî, engura mi qerifnenî, engura mi benî. Bî xebera mi, bî zerba mi, bî waştiş mi, jêr zî dano piro, jêr zî qewirneno. Yanî sebe? Tabî ma taktîk keno. O taktîk lazim. Ya, çunkî vonî duşmeney, îxtîlaf beyntarê ma de est ustad. Wina duşmeney, îxtîlaf beyntarê xwu ra hewanê, wedarê. Ki wa şima bibî qewetin. Ha, tabî ez vajî Seyîd Xan, ino mesele tabî ota Kurdan ra vano, dima wext êno Îstanbul, yanî tabî Muslumanan ra zî vano, tabî fikrî ustadî çi esto? Yanî ummet fikrî, fikrî yin ummetey esto. Mesela tabî vonî wa Kurdî, Erebî, Farisî, wa ê zî bibî yew, wa yewbîne ra hes bikerî vera duşmenan. Eynî tavsîyeyan jî zî keno. Tabî verî verkan seba ku Kurd o, fikrî yê Kurdistan de mukemmel ben, kamil beno, o dima vila keno fikranê xwu. Eke şima nînan eşnawitî, bizanî çareyê ma no yo ke çareyê ma, çözümê ma, ma vajî çareyê ma no yo ke ma ganî hîrî şimşirî elmasan bigirî destê xwu, ta ka ma heme hîrî cewheranê xwu xwu dest ra nêvejî. Ha. Demek hîrî cewherî ma yî, hîrî dişmenî ma yî, ma se bikerî? Hîrî kalmeyan, hîrî şimşîran ma bigirî destê xwu, in heme hîrî dişmenanê xwu bikişî, ke ay heme hîrê elmasî ma dest ra nêvejîyê, ma de bimanê. Şimşîro ewel tehsîl û wendiş o. Yanî şimşîro kalmeyo ewel perwerde û wendiş o. O diyin îttifaq û muhebetu millî yo. Yanî îttifaq. Ve muhebetu millî. Muhebetu millî çi yo? Yanî milletê xwu ra heskerdiş o yanî. Yanî milletê xwu ra hes bikerî. Yanî xwu qic meveynî. Xizan meveynî. Îttifaq bikerî, bêrî bê het, wayîrê qewet bibî. O hîrin însan bi xwu gureyê xwu biko û sey sefîlan qudretê şarî ra hêvî nêkero û paşta xwu nêdo înan. Yanî, hanî vonê, ben Türkçe vonê, vîyargî ra vato, çirê vîyey to, milî to ende hîna qalin o. Ez gureyê xwu ez bi xwu kena. O te usta von çi? Von gureyê xwu bi xwu bikirî. Belê. Yanî yew sobîna merdim ra hêvîya şima çin bo. Paşta xwu sobînan ra mebestî. Û bixebitî, wayîrê şey milletanê bînan, wayîrê heq û huqûqê xwu bibê. Mesela de dîqatê şima esto, sobîna milletî me, sobîna însanî, sobîna merdimî eşkenî sobîna nasîhetan bidî. Mesela eşkenî vaj eno wa bikerî, eno wa bikerî. Tabii. Yanî qey şima tersenî, qey şima teresî, qey destê şima, şima nişnî destanê xwu wedarî, hewanî. Qey destê şima qerîfê. Ama usta da wa nêvono. Von se, von tehsîl, îttifaq û xebat. Wasîyeto peyîn vano wendiş, wendiş, wendiş. Destê yewbînan girotiş, destê yewbînan girotiş, destê yewbînan girotiş. Evet. Yanî, gama ke to inî tabî bi kurd, to ino nasîhet to wend, ti tesîrî yê de mendî, ti qeyilî ti vanê in merdim ez bişinasna, in kom o, çi yo, çikare yo. Yanî, eke to in fikrî ra hes ke, ti esaranê jê zî meraq kenî, wanenî, ti zî hes kenî. Û ê ma zî mesela ma vajî winî dest pê kerd. Û winî zî înşallah ku dewam bikero. Û ma va, madem winî yo, yanî, in rîsaleyê zaten ha wanînî, tanî heqîqetan ra behs kenî. Ma zî ay terefgîrî, terefdarî ay heqîqetanê ay bawerî yî. Mi nêt ke îşte mi dest bi açarnayîş ke û hewa ke to va, çar heb kitabî mi weşanîyayî. Û yo zî yo embazî ma, Mehmed Yergîn. O zî ew qe Çewlîg ra, Çewlîgij o. O zî yo kitaba açarnawo. Têd pêser heya nika pîyasa de panc heb kitabî, Rîsaleyê, Kullîyatê Rîsaleyê Nûr ra panc heb kitabî estî ki açarîyayê zazakî, açarîyayê kirdkî, ziwanê ma. Û ma bi in nîyet ma waşt. Ma va yanî, ziwanê ma belkî sayeyê ino heqîqetan tê pay ra vindo. Yo çî înterestik ez wazan vaja, mi na yo merdim ra eşt. Von yaw in kurd o yanî ha. Ya da ben zî tirk o zaten ana. Von yaw in tirkî in de hîna quwetlî, in de hîna dewlemend, in de hîna çî nêbi. Ama in rîsaleyî bi in ziwanê de nusîyay, bi ino ha weş bi nusîyay. Tabî tirkî nê, ma vaz Osmanî, Osmankî nusîyayî. Von in ziwan, yanî, qedrê qîmetê ziwanê Osmanî berz kerdo. Ha, yanî, çîrî ez zina vun, demek tu waşt pers biker zî, yanî mesela in rîsaleyî fehm nêbenî falan filan falan. Belê ez no, in dewir de fehm nêbenî, in dewir de. Verê tu gor kam, yanî tema to sinî vîjna, tu gor kam ma vaj motivasyon tema vîjnay rîsale zaf ê çimkî. Tu hîrê çar rîsale çarney, tu sinî vîjnay. Tabî ki gama ki yo karo newe kenî, verê ki asan bo, çi kinar jî, çi hetê yê asan bo ki uca ra dest pê kenî. Evet. Mesela ma vazî, ma verî verkan, tirkî nameyê jê Küçük Sözler esto. Çend kitab, yo kitab qicek o, von cep kitabı. Tabî in heşt hebî vateyî tede estî, qalî tede estî. Tabî kitabî vateyan yo kitabo gird o, heşt heb uca ra ameyî girewtiş, bi mustaqîl çap bî. Û hewa ke mi va, seba ke Nûbihar, kovara Nûbihar dest bi weşanî kerd, sifte, mesela ma vajî a cemaat, a kovar, kitabî Rîsaleyê Nûrî açarnayî kurmancî. Mi zî, tabî, mi zî yo serîwerê mi zî winî esto. Gama ke mi kirdkî ez musaya, nuştiş û wendiş ez vazim, ez musaya. Tabî mi va ez kurmancî zî bimusa tabî. Ti kurmancî zî musenî. Tabî ay rojnameyê ku mi gurotinî, mi erînanî, mi pinanî erînanî. Uca tabî kurmancî bi, mi ay zî wendinî. Ez musaya kurmancî zî. O dima ay peyivên piçûk. Kurmancî peyivên piçûk estbî. Ma a ra açarnay zazakî. Kirdkî a home weşanayîş tira pey tabî inî yo xeşimey estbî. Tabî ki yo tercume yo tercîh o. Tu yo cumle gama ke ti açarnenî hêşî to de hîrî çar versiyon vêrenî. Ti vana ecaba ez çi tewir binusa? Yanî hetê mana ra ti şîn, zaten mana girê ti muhafaza bikerî. Yanî ez sobina kelîmeyan îlave bikera, nêkera ya da ecaba tam mana fehm bîyo, nêbîyo. Û ay kitab ra pey mi rayna wend, rayna wend, rayna wend. Mi dê ke ino, yanî nihayî vateyê qijekî, nomeyê xwu de verên yewna bi. Ez nika mi de esto, ez raxt o, ez nê, ez o vatê qalî şenik e, van qe mi winî vatibi, yewna name pana bi. Mesela ki name zî bedilîya. Mesela vateyê qijekî mi winî pa nênabi, mi vat vateyê şenikî. Mi awa nuştibi. Tabî weşanxane jê kerd vateyê qijekî, ma zî awa qebul kerd. Ha, tabî ma va in kirdkî yo la, in kitab. Kirdkî yo, ma va, mi xwu bi xwu va. Mi va tabî tan fekî zazakî, kirmanckî estî. Çiqas ke destê mi ra home, mi fekî sobina mintiqayan zî mi şixulna. Mi va, mesela yew vate bi fekî, dizdîyê fekî winî bo. Gorê bi zanayîşê xwu. Heta to vîr yeno, mi yew vate zî to rê erşawit, to redakte kerdî. Belê. Vate yo çarin bi. Ya çarin bi ya pancin bi. Belê, belê. Mi to rê erşawit, mi Selim Xoca rê erşawit. Evon qey ma vate û şeşin mi Muzur Xoca rê erşawit. Mi sobina embazan rê zî erşawit. O ta xayeyê mi çi bi? Mi va yo merdim ki gama genî wend, wa ti, yanî heme mintiqa tira fehm bikerî. Tabî roj bi roj ê mi zî tabî tercîh bi, zanayîş kî over şano. Mi ay bîn zî bin bi xwu tirkî ra açarnay. Tira pey mi tirkî ra açarnay. Mesela ay kitab mi kurmancî ra açarnabi. Ino mesela ma vajî Rîsaleya Nêweşan, pardon, Rîsaleya Birarî û Rîsaleya Nêweşan û Rîsaleyî Îxlasî, yanî tirkî tira vûn Îxlas Rîsaleleri. Mi inî zî tirkî ra açarnay. Û kê jî ra awan bû, Weşanxaneyê Zehra jînî çap kerdî. Ti zanî yew kitab çap kerdiş, ino wext de yew, hema yew ziwan ku nîno wanayîş. Belê. Ê zî seba xizmetî ziwanî, seba qedrî ziwanî inî kitab çap kerdî. Û hema zî açarnayîşê mi dewam keno. Û Homa qismet bikero yewna kitabo hîna qalin, hîna gird, mi tirkî ra açarna û nizdî qedîyayîş o înşallah ku qismet bo ma zî çap bikerî. Înşallah. No binate de Mehmet Yergin nuşto, ma ci rê selam kenê îta ra. Mehmet Yergin vano, Mehmet Yergin Mîyaranic o, yanî Çewlîgij nîyo. Evet, Mucizeyê Ehmedî embazê ma enî açarnawo. Ha, belê. Tamam. Belê, belê. O zî zaten şagirtê Rîsaleyê Nûrî yo, tira hes keno. Mi enî zî, tabî mi enî se kerdê onu, mi bi xwu tabî rayna wend, mi zaf çî mi bi xwu gore mi çay çî bedilnayî, yanî bedilnayî nêke, mi xwu teshîh kerdî, raşt kerdî. Û ez ko qismet bibo, ez ko jê rê binusa ke o zî razî bo. Yanî ez ko inî ay kitabo qalin de, mektubat de, inî mektub newîsîno û ko înşallah ko çap bibo. Belê, ti, şima sere ra, ti û Weşanxaneyê Zehra hûn, yanî pîya xebitîyenî, şima pîya qisey kerdibi, to vatibi ez açarnena şima, yanî neşir bikerî, an tu xwu açarna û teklîfê înan kerd, înan zî neşir kerd? Nê, ez deqîqe hemen yanî, ez dûrî nîyo. Tamam. Ya belê temaşekerdoyê erceyî, seke şima zanî, neşirkerdişê kitabanê kirdkî, zazakî hend hêsan nîyo, rehat nîyo, no rid ra mi na pers pers kerd. Belê. Mesela, verî verkan, kova, niha bi kurmancî gamek ma açarna. Belê. Mi açarna, mi nûbihar şawit, çap bi, mi nêzanan kê çap bîyo. Ez şîyo kitabê fuara mi uca dîdî. Ne ya? Ez şîyo kitabê fuara mi uca dîdî. Bi çend heb guretî. O dima mi bi xwu çarnayn û mi ci erşawitî. Yanî awa yo têrê de qiseykerdiş çin bi. Belê. Mi bi xwu waşt ez biaçarna. Tabî o tay paşdayoxo tewr muhîm, merdimo ku tewr paşt dano mi, kekî merdimin o. Bira, ez jê rê zaf zaf spas keno. Key jî awan bo. O zî şagirtî ma vajî Risaleyê Nûrî yo, Risaleyê Nûrî ra zano, ziwan ra, ziwan zano, dîwanî jê yo, dîwanî jê şîîran esto, şima zanê, nuşteyî jê kovarê Vateyî de zaf vejîyayî. Gama ke mi, metodê mi winî yo, ez tirkî ra gama açernena, verî lez açernena. Qedînena, dima rayna wanena, çayen tê serrast kena. Kekî merdimîn ra erşawena, merdimîn key jî awan bo, hetî mana ra, hetî gramer ra pêşnîyazan xwu keno. Ez zî rayna jî serrast kena. In heme kitabî, heme in çar kitabî bi ay tewir weşîyay. Yanî ez eşkeno vajo, yanî açarnayîş yê min o kekî merdimin î. O wan bî. Belê, ti merdimê xwu, ti merdimê xwu dîyo. Ti yanî ti zaf weş merdim dîyo. Kek merdimin, hem yanî Çewlîgij o ti zanî. Dostê ma yo zaf zaf erjîyayo, yanî ti ê belkî ê zanayer no ware tu kes nêdînî. Yanî hem hetî ziwana, hem hetî îlma, hem hetî zanayîşî, yanî risaleyena, no ti yanî zaf qeraro baş o, karo zaf baş şima yanî kenî, pîya kenî, kek merdimin no xebat, yanî na, no kar zaf baş keno, ez bawer kena. Ay tare ci zaf zaf silam kenî. Ewa, ez zaf zaf silaman kena. Êze yo xuyê jê zaf weş esto. Yanî merdim de enaniyet esto. Ustad vono, ez wazen ez qal bika. Belê. Ustad vono, en enaniyet çirî ameyo dayîş merdiman rê? Enaniyet çi yo? Merdim xwu ra hes keno. Vono in enaniyet yo qiyas, yo qiyas o ke ti pê ay çî qiyas kenî? Ti pê ay Homay şinasnenî. Mesela ti vonî ez vîneno, demek o zî vîneno. Ez qeyil a ke yewer mudaxaleyê mi nêkero. Ez wazeno ke ez çîyo tewr başan bika. Ez wazeno ke mesela her kes mi bigoyno, wesfanê mi bido. Ez wazeno ke wayîrê qudret û quwetî bîyo. Ha, eger ez in evd a, ez inî wazeno, demek ki Xaliqî mutlaq, wayîrî quwetî mutlaq o. Wayîrî senî weşeya mutlaq yo. Wayîrî vînayîşî mutlaq û bêkemane yo. Ti ine rê ti bi qiyas kenî. Ene, yanî ezitî, in nuqtana kî resnena Homay, kî Homay şinasnenî. Heta ustad vono, mesela quwet, ay merdim ku wayîrê quwet yo, nêwazeno kes mudaxaleyî biko. Ay semed ra o ke vono, tayn padîşahê Osmanîyan, yanî xayrî dînî, belkî de zerba ci nêwaşta zî, birayê xo kiştî ya da pêçekî kiştî. Yanî çi ra yeno? Îktîdar û qewet ra yeno, enayet yeno. Ha, ez çi ra vano? Ena mesele çi ra kerde? Yanî yo merdim ki açarneno, wazeno ku kes mudaxile yê nêkero. Wexto ke êwerê erşaweno, von ya, qeyl ku biwazo ya, tu çi weş açarna, çi weş tu baş o, irwa o. Evet. Yanî kekî merdimî ay noqta ra zaf mudaxile nêkeno. Tabî eke xwu gore raşt veyno ha. Yanî tabî ez zî winî ez fikirîna. Ez vin qeyrî werrekna hîna zaf mudaxile bikerdinî. He. Dima mesela hetî mana ra, hetî çekuyanê neweyan ra zaf faydeyê ci mi rê esto. Tabî însan mesela, wexto van, yanî Osmanî yo, gama ki yew cumle wanenî, her kes gorebî xwu, gorebî zanayîşê xwu eşkeno maneyanê cîya cîyan bider. Ay noqta ra o zî fikrê xwu vano û ez zey rê spas kena yanî. Belê, wazena îta çî vaj, yanî fikir o, fikrî, yanî Kemalîstan mi rê, yanî qet muteber nîyo. Lakîn ancî zî ez îta de çî vajê, yo Toktamış Ateş bi profesor, merd, ma vatên dê Tirk o, hol yo Kemalîst bi, ma vatên Tirk o, vacî vecîya Kurd o. Kurdanê qomî ra yo. Ama yew Kurd sinî wina beno, Kemalîst beno, o zî mi rê zaf zaf tabî enteresan yeno. Ê vatêne, Rîsaleyê Nûr ra kes tuway fam nêkeno vatêne. Yanî ez profesor a, mi çend rey wendî, mi qet çî fam nêkerdo. Ez texmîn nêkena kes tira çî fehm bikero vatêne. Hendê ku fehmkerdiş înan zehmet o, yanî wina yo bînaye esto. Fehmkerdiş çî Rîsaleyê Nûr ra fehmkerdiş zehmet o. O no zehmetîya ti sinî çarnenî kirdkî, yanî gelo mehnayê xwu dano, nidano, no cîyet de ti çi fikirîyenî? Mesela kek merdimîn se vano, zehmetîyê şima çi no cîyet de? Şimdi mesela ma winî vajî, Toktamış Ateş, eke tabî profesor se, o se ki vaj ez fam nêkena, yanî o ta yo nîyeto xirab tera esto. Demek ki de problem esto, nê? Ama winî yo fikir tabî ma zî zanî. Yanî mesela in ziwanê Osmanî rê nusîyayo. In ziwano ku ma nika tirkî, ziwano tirkî ku ma nika qisey kenî, in neslo newe zaten hay hay ay ziwana fehm nêkeno. Wendiş, eg ma ti vajî Rîsaleyê Nûr fehm nêben, raşt o yanî. Yanî yo raşte ya ki orte da. Çunkî çirî fehm nêbeno? Çunkî tirkî ziwanê xwu bedilnawo, vurînawo. Yewna ziwano modern, gore bi jîn modern ardo meydan. O zaf nuştox zî mesela inê rexne kenî gore bi kelîmeyan ra. A zî yewna mesele ya. Gama tabî yenî, ma vaja kelîmeyî verînî erzîyayî, kelîmeyî neweyî yenî şuxulnayîş. Heta in asir de, in dewrî ma de kelîmeyî hîna neweyî ê Ewropayîjan yanî yenî şuxulnayîş. Hîna zêde merdim fehm nêkeno. Ama ewta çi esto? Tabî eger ti in qîmet bidênî eseran, tabî, mesela ma vajî erebî yo, mesela yo kitab erebî yo, mesela ziwanî rê, ti açernenî tirkî, ti açernenî kirdkî, rayna kem maneno. Sek ti erebî bizanî, ha, o ta êma yo awantajî ma ke Tirkîye de ciwîyenî, tirkî zanî, ti xeyret bikerî, ti cehd bikerî, ti erebkî, osmankî bimusî, bander bî, tira fehm kenî. Mesela yo merdimo, yo telebeyo ke huqûq wendo. O semedo ku dersanê huqûqî de zaf kelîmeyanê erebî, farisî vîneno, bander beno, museno, ay telebe, ay telebeyê huqûqî hî rîsale ra fehm keno. Tabî ma, êma, tabî fikrê ma winî yo, fikrê mi winî yo. Gama ke ti vajî ez yo çî ra hes kena, ti xeyret mojnenî. Ti elaqa mojnenî, ti xeyret kenî. Mesela êma zî, tabî ferheng esto. Mesela ma vajî ez, to va ya senî ta açarnenî. Erê. Tabî ez açarneno, tabî mantiqê sentaksî zazakî esto cumle. Ti ay sentaks gama ti ronenî, ti kelîman erebkî rê de fariskî çi hesto ti ronenî. Ay tu ay kelîmeyî rêz kerdî. Dima ez agêreno, ay maneyê ay kelîman lugat, vanî lugat, vajname. Erê. Vajname ra onîn, înternet zaten bin destî kê do. Eno, en esro înternetî de heme çî asan o. Ay merdim ku biwazo kelîman bigêro erebî, mesela ma vajî mutefekkir, mutekellim, ne çi zono, mufessir. Yanî kelîme zaf estî. Erê. De uca ra wabîne, ha, o da problem çi yo? Tabî mesela erebkî yew kelîme zihnî kî de çîyo newe dana fikirî kerdiş. O ta ti açarnenî kirdkî, ti vanî ecaba in muqabilî inî ez se bikera? Mesela ma vaj îttifaq ve îttihad. Ti vajî pêkerdiş û pêbîyayîş, werîameyîş. Ya tamam, ti şinî vajî îttihad û îttîfaq. Nesl newe nêzano. Verî zanaynî, ustaz zî vato. Erê. Heta kurmancî nuşto, vato. Esas ma ay ziwan ra dûrî kewtî û ziwanê ma zî, ez winî fikir dîya ke tede erebî eger şarî ma verî şuxulneno, ma zî bişuxulnî zirarê xo çin o. Faydeyê xo esto. Ha, mi vat ez fikirên ez vana ez se bikera. Ray ray mesela ez parantez akena, ez mana jê nusena. Ray rayan ez yo a kelîma, seba a kelîma ra, seba a kelîma, seba a mana ez hîrî çar kelîmeyan şuxulnena. Mesela muhakkik, yanî ya da tetkîk eden, çi yo? Nika mi vîr nîyomeyî de. Yanî ez eşkena di kelîman vajo. Yanî awa xwu gore yo metod, yanî nay kena. Belê. Belê. Yanî no esas, yanî na ke çîgo ez pers kena, nayê sero merdim eşkeno programan virazo, lakin ez zaf niwazena programanê sîyasî virazî, o rid ra mi heta nika yanî dest ci nêeştibi. Tay yanî rexnê her per ra estî ku enî cematî ku yanî xwu nurcî hesibnenî, an zî enî însanê ku der û dorê ku Seîdê Nursî dima şinî, Seîdê Kurdî dima şinî, zaf qîmet û çî danê rîsaleyan. Hema hema tay vanê ki hema hema rîsale herindê Quran de girotî, yenî girewtiş. Hende qîmet dîyeno rîsaleyan. Yanî ti gelo rîsale hende yanî muhîm î, çira hende muhîm î? Yuna çi ez vacî îta de, yew teologo Ewropayij vano ki, vano eger wina şêro, wina şêro 100 ser cuwa pey nurcîtîyê xwu ser bena yew dîn. Çimkî hende yanî ma se vajo, yanî hende biyo cemato çi, yanî o cemato xwu mîyan de biyo yo cemat. Se vanê no? Spas kena seba persê to. Tabî, gava ke ez spas kena, nêtê mi ay nîyo ke ez hedre bîyo. Ez zî heq nidana. Ne, ne, ez nivana raşt o. Ez vana tenê wina vînayê estî. Yanî no vînayê mi nîyo. Wina vînayê estî. Nê, nê, no, in konu de, in mijar de, yanî yo hedreyê mi çin bî. Yanî ez a noqta da vaja. Yanî tabî siyasetçî vanî, hani bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Yanî pawenî ki a pers bêro persayîş. Eva awa nîyo. Ez persa diye de pers dest pê bikera. Yanî in asr modern de yo, zaten înternet şey de, eger yo merdim nêt xirab nêbo, nêtî xirab nêbo, pîs nêbo, wele ki bibo zî, yanî yo mezheb, yanî yo fikir nîşno biko dîn. Yanî çünkü orîjînal jî belî yo. Ama mesela gama ke peyxamber wefat ke, tabî verî wefatî, mesela ayet yena, vona se, vona mi eyro nîmet min o ku şima ser yo, mi nîmetê xwu temam ke, û mi şima rê dîn, seba dînî zî Îslam weçîna. Yanî mi, tabî alim çi rê vonê? Vonê aslında Hezretî Adem ra Hezretî Fexrê Kaînat tek yo dîn o. Yanî zaten Xaliq yo wo. O dîn zî yo, ê jê yo. Însanî name dono bider. Însan gama jînî vurîneno, bedilneno. Tabî esro verên de teknolojî çin bi, nuştiş çin bi, înternet çin bi, yo merdim şînanî bixeripno. Belê. Ha, yanî Încîl Homa o, ê Homa yo, çi rê xeripêyo? Yanî însanan xeripnawo. Belkî Quran zî însanan belkî bixeripnaynî. Ama yo mucîze o ke, ya da ma winî vaj, ma winî vaj mucîze o. Yanî in esr hîn yo modern bibi, nuştiş estbi, kitab estbi, naye estbi, hafizî estbi. Hînî merdim nişno yî bivurîno. Rîsale zî winî yo. Yanî dîn bîya şey zaten ne mumkun. Ama yo çî zaten naynî yo. O sema qîmetî Rîsaleyê Nûr zî ez wazenî winî vaja. Tabî însan, yanî perwerde, tedrîsat reyra îlm, zanayîş cemaet mîyan de vila bi. Verî însan şinî medrese di alimî vejenî, hîrê alimî vejenî. Însanî verî cahîl bi. Vanî ez bisilman o, ti jîna bipersî, ti vajî şertî Îslameyî çi yo? Veya ta ina mesele ti gore bi Îslamî sene wa hal kenî? Nêzananî. Heta ustad zî vono, vono verî esrê verîn de yo cemaet mîyan de, yo şar mîyan de yo merdim bivejanî, nimaj înkar bikerdinî, yanî yo fikrî înkar bivistinî orta, yo alim veynda yî deynî vanî bî ewladê mi bî ota, ya qey ti riwa kenî, bo ma têde misliman î, ti dest xwu tiro kenî, jê şîret kenî, bo înkar ben wa meka, bo wa nîbo, to hereket nîyê, têger to têger nîyo. Ma û to, pî û to se kerd, ti awa bik. Jê şîret kenî, o zaman tamam. Nika millet zaten wande û von ez zanaye yo. Hem ew çiyo ke ti vajî ti, eger ti nêtî to est bi ti jê rê qalî Îslamê bikî, o to ra zavîr to rê behsê Îslamê keno. Yanî wendişî nuştî yanî esto. Rîsale çi orta muhîm o, mi va, tabî Herbû Cîhanî Yewin ra pey, yanî Tirkîye rejîm bedilîyeno, vurîyeno. Yanî ay şîyarî ki temsîlî Îslamî yasax benî. Sewa ki ziwanê ma yasax bi, şima zanî, ziwanê ma sewa yasax bi, mesela wa orte ra wedarîyayî. Nîşanî Îslamîyeyî zî, yanî bi îdeolojî, bi, ustad vono bir komîte, yew komîteya ke pinanî, limite, in çîyan organîze kena. Yanî cemaat, şar, dîn ra zaten zaf dûrî keno. Û ma vaj Bedîuzzeman zî vonî ê ma yo mîsyonî ma esto ku ma winî yo mîsyon weçînayo ke ma qarşî inî fikran vinderî. Yanî qarşî Kemalîzm ma vinderî. Ay noqta ra zaf qîmet daw bider, zaf ehemîyet daw bider. Ez wazen ancak ez şinî winî vajin. Sobna. Belê, belê, na, yanî, temayê program anêbî, o rid ra tabî ki hewce nîyo ma zaf derg rê. Belkî yew program de ma ba çend embazana ser o vindirê. Belê ma yew saet vîyarna, ma yew saet û 10 deqê heme heme dekerd. Wazenî çîyo biwazî îlave bikirî esto? Ya çîyo aslında ma şinî diyar iz bikirî yona program zî virazî. Mesela zaf şey est. Mesela ma vajî kurdbîyayîşê ey çî rê qebul nêbeno. Mesela ay no ma gereka ay no dereq de ma gereka yew program virazî. Yanî belkî na wextê mergê ey de semedê yadkerdişî Seîdê Kurdî de ma yew bername virazî. Ma pa çend embazana ser o munaqeşe bikerê. Yanî heta mamosta Malmîsanij zî bimenî, ez hêna zaf kêfweş bînî. Semedê ku mamosta Malmîsanij no dereq de kitab nuşto, Rohat Alakom kitab nuşto no dereq de, tayê, tabî, sê embazanê Nûbihar ra Suleyman, kek Suleyman, heta mamosta Osman Tunç, yanî zaf merdimo erjeyo no dereq de pispor o. Tabî Osman Tunç nizana Zazakî zano, nizano, nizana. Ma eşkenê yew bername virazî, lakin ewro tabî ew çîyo tema bîna. Tema bîna, yalnız ez wazeno vajî, tabî gama tu mi silayîya ena program ke, tabî, ê mi yo heyecan mi de virazîyen. Va acaba senî persîyenî, ez senî wa xwu bihedirna. Ê zî zaf wa Rîsale de pek zanaya nîya, ez înternet ser ra, YouTube ra zaf çî honîya ra, Google ra. Belê. Mi çî xwu hedirnay, mesela o ta ez wazena winî yo çî vajam. Mesela ustad vano, tabî yona mesele esta, mesela ustad vano Kurdî, Kurdistan, mesela vano, mesela sobna ay degîş bî kerdî wîlayetî şerqî, vat milletî ma, o ama yo çî vurîyayîş zî esto. Sobna tekrar in peyser gîrîyayî, orîjînal zî nusîyayî. Mesela vono Dîwanê Herbî Urfî de gama ku xwu paweno, mudafayê xwu keno, derheqî kurdan de von, ez derheqî hemcînsanê xwu de çend hebe ege vatîyen nêvajo, kem manenê. Ez wazen Tirkîya zî vazi. Belê. Hemcinslerime burada birkaç söz söylemezsem, vono eke ez hemcînsanê xwu ra îta de çend heb vateyan qalen nêvaja, bence bahis natemam olur. Yanî mi gore behso ku ma qalî kenî, behso ku ma vanî, kem manenê, kemane manenê. Peki, na kam serre? O wextê mi şey, 31 vakası von ya, 31 Mart vakası von, şey. Ha, çi wextê Osmanîyan de? Yanî Îttihat ve Terakî de. Wextê, tabî, serrê hezar Osmanî de, tabî Osmanî de. Osmanî, belê. Vono ez cî çend meseleyan vajo. Vono ey Asurliler ve Kiyanilerin cihangirlik zamanında. Vono ey wextê Asurîyan û Kiyanîler, wextê jîn de cihangîr, yanî qehreman, savaş, cengaver. Ay zaman de peşdar, kahraman askerleri olan aslan Kürtler. Yani onların, yani seba Asurîyan, seba Kiyanîlan, Kurdî şîrî ki eskerey kenî, lejkerî. Ona kelîme zî weşanmiş ona. Yani lejker, yani savaşçı. Gerçi yewer nênusto. Leşker. Tabî Zazakî lejwan zî vanî. Lejwan ma lejwan, lejwan zî vanî. Mesela Sîwregij vanî lej, ma lej kenî, ma lej kenî, lejker zî van yani savaşçı. Tabii. Vun 500 senedir yaptığınız yeter. Yani in 500 serrî yo ke şima busenî. Yani bes o, yani xo aqilî, artık uyanmanız, uyanınız, sabahtır. Yani hînî xo aqilî, hêşdar bibî, roja kewto, sodir o. Yoksa sahrayı vahşette, vahşet ve gaflet sizi garet edecektir. Yani şima se keno, yağma edecektir. Yani eke şima wina nêkî, xo nêaqilî, xo nêhesî ay nesîhetî ki ma va, hîrî cewheran xo dest nêkî, hîrî duşmananê xo nêkişî, mesela winî ma vajî, sahrayê wehşet de, yanî wehşet dinya de ke hîn wextê millîyetî û her kes yewbînan qir keno. Yanî o xeflet şima se keno, şima vila keno. Yanî ena yo kelîme zaf weş, yanî nesîhetêk zaf weş o yanî. Ha, ez winî zî vaja, yanî mesela ma vajî, tabi înternet ser ez ewnîyê, sobna mêrdim zî esto, sobna fikran zî boyno. Mesela mi wina yo çî zî dî, mesela ma vajî nijadperest Tirkî, en Saîdê Kurdî yo ku nomeyê jê zaten Kurdî yo, seba Kurdistan xebitîyayo, ey Tirkan şima qey çi tira hes kenî? Çi şima dima dişonî? Yanî tira hes mekê, yo mêrdimê ku baş nîyo. Ya da tanî çî. Yanî a mêrdim tabî hîn tercîh biko. Yanî mesela ma vajî malumatan gama to antî pêser malumatî, ti yo wayîrî yo qenaet benî, wayîrî yo fikir benî. Tabî ay fikir eger gerçekten bêterafane bo, baş o. Ek bêterafane nêbo û bi nêto xerab bo, ki a zî zaten nebaş o, her kes wayîrê aynî ayî beno. O yo ta yo çî mesela von Asurîler ve Kiyanîler, yanî o Asurîler. Ez texmîn ken ay Keldanî, Keldanî, Asurî û Keldanî. Keldanî usa xelet nuşto. Ez înternet ra nê tabî Kiyanîler çi yo mi va. Gerçî ma veyne ke eke bibo a, vono Kiyanîler İran'ı Pişdadilerden sonra milattan önce 900, 705 yıllar arasında idare eden Zerdüşt hanedan, Keyani hükümdarları, Zerdüştlük'ün kutsal kitabı Avesta'da ve İran'ın kutsal destanı olan Şahname'de bir dini ve milli bir kahraman vano. Yona çîz vono, İran'ın Pişdadiyen sülalesinden sonra gelen Şah sülalesi, Kiyaniler. Yani ama Kiyanî. He, Kiyaniler. İran'ın ilk hükümdarıdır. İran mitolojisinde nî sera yew malumat esto. Zaten Asurî ma zonî, Asurî. Tabii, tabii. Yanî mi va belkî Asurî û Keldanî û qestî, yanî belkî çîyanî, Tabii, o tabii wina yew mana nêvejîno ke Asurî û Kîyanî Kurdî. Vonî wextî jîn de, wextî Asurîyan û Kîyanîyan de cîhangîrlik zamanında, wextî cîhangîrîye de pêşdarî, yanî pêş de, vernî de sonî û qehremaney kenê, qehreman, askerê qehremanî. Awa yew çî seba Kurdan vano. O zaten wextî ma zî qedîyen. Belê, ez, yanî seg mi va, tabî yew program lazim o. Yanî yew di saet ma nay munaqeşe bikerê. Ez zaf zaf spas kena. Yanî yew programo zaf dekerde bi. O rayna embazanê teknîk rê, Newroz rê, kek Mehdî rê spas kena, heme xebatkarên Çarpel Medya rê, heme temaşekerdoxan rê spas kena, heme embazanê ke bi komenteranê xo paşta ma, înan rê zî spas kena. Tu rê zî zaf zaf spas kena. Ma rayna o dereq de yew program eşkinî virazê. Kerem ke tu qalê xo vacê ma. Ez to spas kena, von key to awan bo, zaten Çarpel Medya ke mesela hanî firsat daw ma, tabî hîvîya ma, waştiş ma ayo ke her roj û roj ma programî bibî. O zaten yew televîzyon hesretî ma yo, ma hesretî yew televîzyonî. Ez wazena winî vajim, Bediüzzaman tabî ma heyatî yî, cuyî yî ra behs nêke, ma nêdekewta ay xo, wextî ma zî nêmend zaten. O bi xwu, ez winî wazena vaja, yanî fikirî yî nêbedileyî. Şenêkîya xwu ra, xortîya xwu ra hetana mergê xwu, fikrî yî nêbedileyî, tena metodî yî bedilîyayo. Yanî têgerî jê bedilîyayo. Gore bî muhatabî xeberdaya, gore bî muhatabî qisey kerdo. Û ma vajî o wextê Osmanîyan de ciwîyayo, evan qey çar padîşahî dî. Abdulhamît û Wahdettîn û Sultan Abdülmecid çi dîyo? Abdülmecid çi dîyo bi texmîn kena? Abdülmecid zî zaten di serî herhalde nayken. Yanî çar padîşahî dî, dewrê Îttihat û Tereqî dîyo û dewrê Cumhurîyetî dîyo. Evet. Cumhurîyetî de zaten Mustafa Kemal û Îsmet Înönü û Adnan Menderes û Celal Bayar jîn dîyo. Yanî winî her dewran de gore bî şart û mercanê ay wextî, yanî xwu rê yew mucadele dawo. Û winî yew metod weçînawo. Û seba ke Kurd û evon qey ma ginî tira hes bikerî, ma jê wayîr vejî, nekim, yanî ma vaj tenê Kurd, alimî Kurdan o. Ma ginî enî bizanî, ma qîmet jî. Sey Selahaddîn Eyyûbî bî mesela, ma vajî verî şar nêvatînî ki Selahaddîn Eyyûbî Kurd o. Dima ina Ewropayîjan va, enî zî mecbur mendî ki Kurd bîyayîşê qebul bikerî. Û nika zî vonê, enê îşte Tirk û Tirk û Tirk nişna bitewşnî. Ê va Seyîd o, Seyîd o. Ku a zî zaten nêtewşîyo. Belê, belê. Û peynî de manena Kurdîya jê. Ha, Kurdîtîya jê gemek mend. Fikrî jê çi yo? Fikrî jê ki seba enî siyasî fikrî seyî, hereketî seyî çi yo ki ay ser munaqeşe bikî. Belkî hem seba ma ra, hem seba Tirkan, hem Kurdan, hem Muslumananê miletanê bînan de fikrî jê estî, vatişî jê estî. O ma ra vejîyayo, o miletê xwu ra hes keno. Yanî ma enî bizanî yanî, yanî o miletê xwu ra hes keno, ziwanê xwu ra hes keno. Tabî şart û mercî ku tede musade nêkerdo xizmet bikero ay noqta ra. Û ez zî sima rê teşekur ken, to rê teşekur ken, Çarpel Medya rê teşekur ken, nîyadoxanê erjîyayan, temaşekerdoxanê erjîyayan rê spas kena. Von key şima awan bo, şima wextê xo abirnaw, şima ma goşdaritî. Wela yo ters pizey mi di bi, ters pizey mi di bi, bivanî yanî ku ma yo saet sedî qisey bikerî. Ez nika vîna, ez nika vîna yew saet qîmê ma nêkerdo, yanî bes nêkerdo ma rê. Yanî her yew mijar ya her yew pers babetî yew program ya. Yew bername ya, tabî. Ya bername, yew bername ya. Û înşallah un sebra can de ku firsat bibo, ma ku qisey bikerî. Û ez van xatirê bi şima, bimanê xeyr û weşî de. Oxir bo, şima ser o, şewê tu û şewê heme temaşakerdoxan weş bo, bimanenê weşîye de heta bername bîn. Homa alîkarî ma bo, xatir bi şima.